Pathian mangai narong wisya thule lain ashil sengro van ai asa o ang giao zia xóa hương thêm bề bộ áo khen dầu xóa bôi ta lung ai mang afa ba an sual angai dam ta ang va thu ke ang va na e pathian mangai la chu cha tuan po ram ro pui le leila chút khe ang klo ve kang huna ra lang tu bu trong trái du lo vang chuan tlang le lung an la phe lam a choi lo pa a lang se la pathian mangai na chu adam trong lâu tuổi giang xe riêng na ta thính ra tin re lệ kha pe a van khi giang xe riêng tu ata chuan mi tin re ang
Angel verde la